Nilibahavar Koilamati Wophong Asar arong atum akisunga puthak inut asai klembang phu Bidya Teron kerap ki pipona puthak kurwang thulapen kacharu pajir ponsi kewang jilangarni ke klem ke damalong anta ke bank ke phan ka veder japhan arna mahir jume ke hangpi Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parlo nilip arara pharmana phan kai kiamat ajata sonsita me kelang ka paching barbon theka bangphu rada sai klembang phu Bidya Teron alang limithang jongjunga khiedat chepadamsi Koilamati havar inglong ke doprong arara tumaphan kijuna langavar sai pen ringvela dang ning ke me pen akirap ke pajir dam Chithan pon me munira tum pirthenang hache depen aprang si ke langsi adelong vetpa prangji lasi lang seta me munira kaya che thelong ke akenang sotdino Langle avete labang so pir thelong ache theke do pia son anke ringdunun e lapusona porahud rada sai klembang phu Bidya Teron arjudulong si mithang jongjunga khiada chipadam pen Koilamati chekso lang tu berong arara tumaphan langki junavar sai dorde phophe ana kirap pajirdu lasonsi alangli hin pen langke pang pen chia dim setame selam pidamlu Anparta Wophong Asar arong amekar mirati sopia tumaphanta ringvel ka selam chia phan adang ke dorde cheda jok akira pajirda Lasonak taxi kudam tera arong amekar dhoni tok bia tumaphan setame ringvel adang ke dorde cheda jok akira pajirda mo Akirap kilong vekarong arara tumahin pen rada sai klembang Bidya Teron aphan Pirthe thagalong kinak sot nai hormu ke misen ki junalang avar sai akirap ki pipon thegapot kurwang thula pen kachuru pajir ponati Chuki hola pen sonjit kro karbiang live